Alhamdulillah, lah lamo, lah lamo sinan, ado di guru sinan untuak palinci anak-anak. Ah, minyak ko langkok ko, bajarang kuali sakadang ko, bangekan. Ah, tu bacahan ka kuali tu, bauruikan ka paja-paja. Ah, bauruikan. Bacah mantun buruikan. Ah, dadang dak tacah buruikan jo. Garik mangacah minyak. Sabab manggalagak. Ah, jadilah tibo lo, baa nyo urang sinan, oh, Pak Menan ni. Baa caro no di Pak Menan. Yo garik ambo no, abih tangan ambo ko. Ah, ko minyak manggalagak. Ah, dak talok doh. Ah, cubolah. Ah, lah rami. Alhamdulillah, iyo ko cubo nyo, iyo, ah, dek. Ah, tolong tambah api no. Kolensengan langgam baju, baa caro ka caro, mamintak kapado Allah Subhanahu Wa Taala, nan angek kok lai dingin, lawan no api aia, lawan no iko-iko. Ha. Alhamdulillah, ah, mangko caro no angek tambah. Tambah api, banamang ka dalam tangan kaduo no. Kalau kuali manggalagak, aia gadang, minyak gadang. Ha, lah salasai. Ha, lah, diuruik minyak.